Lundag na doon. Be, ba, happy yan na. Happy yan sa 13 month. Sarap ng 13 month. Oh, tayo na doon, kayo na, ano, food, napay. Bakit mo karulat mo? Dali. Oh, dali, drive na. Drive. Dali, pip, pip. Pip, pip. Saan na kuya? Saan kuya? Dali doon. Ayaw makipaglang sa'yo. Saan kuya? Pip, pip. Ayun kuya, oh, lundag-lundag, oh. Ayun, oh. Papakabuhay yung ano, oh. Hoy, hoy, hoy. Ingi ako, ingi. Ayun po, huling-huli po, oh. Kumakain mag-isa. Papakabuhay, oh. Si Bibi, yung kuya, oh. Nandun na, saan na punta yun? Ayun, ayun. Ayun. Lundag-lundag, oh. Tumbling dito, ah. Uy. Oh, dali, tumbling ikaw. Tumbling. Tumbling. Tumbling ikaw. Dali, lukso. Ang galing, ah. Oh, tumbling ulit. Tumbling. Oh, galing, ah. Oh. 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 Sirko na. Oh. Tumbling patalikod. Tuwang-tuwa ang bata.